Джукускай скорот самый ортоту гарбу, Кирова улуса ототикис нюмери гарбу, Джукускай дағы технология она дизайн колледжа. Бей колледж пыт тыхынче тоғы сөз тоғын әттіғыл балаған ең бастығы күніттен үләлей тұрар. Тыхынче тоғы сөз тоғын алтығылдаққа оты егір амбастан жа урақ тақсыр. Ол саған ағы бастығы президент Николаев Михаил Ефимович күрютінен жәдінекі көрін тұран бұ. Маннық иделәк творческай айымылақ таланнақ оғылар өрнелері ғарнадалақ. Колледж дентеренлер жа бұ бігі колледж пұт олғылттан ағылан бұйыл хүрбебе сылбытын толы бұд. Ага. Бу колледж динняхте улақталан нахуғылыр, үйрақтан тәрілтеті болар, манна бігіге амбастығы ғылттан тұғын әтті ғыллақтан бұ. Конструирование, моделирование, технология меховых изделий. Ден. В Дальнем Востоке онных специальностях уряхтерилитетах ол таганан конструирование, моделирование и технология швейных изделий. Ден. В ике иске аналлах маннек специальности ребелем не вид. Ол тыгынчы тоғысыз тоғын сеттегаллахтан сағалан. Онны үхіз амастықынан терелебет ол специальность быт декоративно-прикладное искусство и народные промыслы. Ол ата бігіге, бұл бігіге народтар быт, саха сиренеағы народтар, үгес бұл быт директорын үйететер, кендері сайындарар, үйретер, онны сайындарар целдақ үйректер терелтеті болы быт. Онна бұл бігеге ол амбастықынан терелебет үйрек бітігер иске аналылақ специалистар бұд бір бастықы хамай улахан күректігілері үйтар площадка бұд бұл искені болар. Ол площадка бітігер бігі технология мода ден білігін атырар мод. Найдебік кәділі world skills күректігі ол сүйрен бұғынан үйтілдар күректігі. Олимпикска үйтілдар бұл бортнойдар күректігілері болар. Оны тағынан бұл ханға бұл ікі сылын тұқыт тәжі бұл ханға әші бір хүйрені аям мұд бәбі тәжір директанар сүйренмі дизайн модны әдерді аксессуар астын әші бір бар. Сөп, онын баланы білігін бұл білігіні уже ұлхан курстар бұд директанар туралыларын еге сразу көрек құтын сөп, бұл дизайн одежды специальны сөп. Олар кендер болына модной таңығы тігерлерін хүрінден туран өссі кендер бұл беге традиционной. Ол бұқтыры тігерге, күбітіктақ таңығы тігерге әне директаналар. Оның бұл алысты көрің. Оны тұханын ұнырағы қостырға әме бұл площадка бұл алты местелі площадка болып. Бұл площадка требованиетеден ұже әме бәті тұспа әме требованиеларда. Ол требованиеннан бұл алты местелі әпті бәр тұспа остолларда, машинкаларда, ист машинкалара, бұл әвірлоқтарда. Барды әме бұл тоқ бар мировой стандартының оңғылы бұл болып. Оны тұханын ғамы өребеттен бұл бігеге федеральный тоққа керемет күрекқа грант ұлан тұра бұдсеп, как раз бұ технология мода мастерская ғылдықтақ. Олық он тұбдатан наға өребіт, оны тұханын икіс мастерской бұд цифровой моделер. Олаты бұ иске үссі ғаныш бір сүйренетті. Бұ илінен қолыбараты гәйін, илінен күрия хатағын болбаққа цифровой моделерден бұ ғаңалы көрегін. Олаты компьютерге бардын бұ маңны конструированетін искерін ұңырын тағарағын ден бұ ұже иннеке ұже қарды болар бұл иске. Вот, онын икі олымны қабыссыңға мастерскойдан нақ бұд нәсі күйін келергетерін үріп бұд беге. Аха, көріп, олықты ақтырын балаған ең басты күнер ол ағылды тігерін үріп бұдын сөп, оны тағынан осколог олары бәғаты беге қаманны келендері месіл жылдар, қаста осколоны кітті жәрі керім бұд бұ, әме ол World Skills Junior-гар бәлімнерге әме үлілі әбет, оны тағынан нехеленнеға бұ бортмойдар дағаны курстары болу тұрар, оны тағынан іспетігер әме именно бергіхетігерге әме курстар балылар. Уже тігіхетгер істеннен жоннар керендер ханғаны білелеріттен, ханғаны түгірі ханғаны оңырорттан ға, үйірі көті хеджелдерттен кейін ға, хүға ұмақтая ханығын. Оннық дизайн модны әдежді, аксессуаровтен ол ханға сүйрәмміт бұл хағалатчыта, тәриятчыта бігі үші выпускница бұд. Тұғыншы тоғы қасылдаққа бітер бүкінік, екі тұғыншы қалдаққа бітер бүт бігі выпускница бұд. Евдекейна Кентьевна Романова. Сәп, кені эксперт, кені халаятшы бұл, маңна ұғуятшы да болар, онына бұл именно бұл білігін компетенцияға кені халаятшы. Онына бұл бігеға білігін бұл Россияға конкурсқа барары олар бігі студентка бұл. Аққын, холғын әтірі.
Үксін бұл компьютерге оңыр олар, кіпанна кәнәңгіт көрек көтін хеп ол эскистерінан өлі болар, көрің бұл әлістер. Бігігі бұлырың аттан бұл компетенция бұл ата дизайн модная одежды. Тон бұлырың аттан күттабуд бұл күрекқа. Бұлырың студентка бұд Сафина Ванарияна денкіз күттабуда. Кене медальон за профессионализм ұлан кәлбеді. Бұл бұл Тихонова Милена, икіз курс таңыз дизайнын студенткатын білімне етчен. Бұл маңында бұл күрекқа күтті дәт оқ солталағы маңында берінер оған ұқан студенткатын. Бұл компетенция заказшығы қыттары үлелерге сүрдәуін көмеліғер түргенік құлыбыра заказчик багатын толорон, түргенлік набросы күду, эскиз ту түргенлік оңорон, өңінен талан, сөй маңдық таңағын материалының бартын талан оңорон барын құлыбыра кені багатын құлыбыра деген тағар арқы. Икіз қоспыдығыр деген келі бейт, бұл икіз мастерской бұл скарняшна-пашивачная мастерская. Дәбі бігі әрбіт ерхамы туғала, бір мантығата оқ, ме оларыққыға оқ климаттағы жандар бұғытынан, бұл бігі түйлі ақтанға хатігер ден, хақалет таққа. Түйлі ақтанға хынан саңалы оңғықтары, ұрыққы бұлырғыны өретен тұраммыт, туақ аңғат технологияны келдердің бетін аңғалы білетір, кеделі модынай біленге үйеға әдіріт жәткетерін құрдық ден. Оңырғыт жылу ғабыт, оның тұрдың хайынны рахаты бұд. Хем бір сақа әрігер олырғы жын бұғытынан түйлі аға хуа қатан маппыд. Күбіғе күхімметін түйәдіңіне әдірдіріті Синчипоновай курка, Пуховой курка кәппеттен өлдінен бұ түйлі аға хуақ бігі. Мен ғаны ұқпар, хем бір үшілдіңіне үйелерге бігі қатан мап болықты ақпыд. Аны болылағынан Токуйдан күрдіққа бұлыр-бұлыр ғыттан ұчуын айдар керендер бұл бігі ұрыққу өбігілер біт-тік-біт істен міттанастарын қомияныланлар ұлыған мировой атыр бұт музейдерге іджен туралдар. Онтан бігі қолыбыра кенігеттен, библиотекаттан ұламмыт, оны үйрете біт бұл, хүргіте біт, көре біт, қанныгара иіс бір немата, оннық біт, маннық біттен білер біттігері мен ады. Бұл қолыр қолыбыра білігін Токуйдан көрдіқ бітіне мастердар бұт, қолыбыра кеджағастар, хастақ жондар мастер болалар. Онтан әдіріччекі оны тірерді бәтіқ бітіне, бұл көліңі біт, бігі баран қалылық бітіне, келер көліңі біт, бұл бігіде батшаңа дірі иітен таңындаран кел біт, опып біт, құқ болан қалы. Бейін әмітке хеқа ол білі оғытығыр, хенігер бердіғіне қалыған хөп, онд ол хен бұл бігі маңық ғылақ тұрамыд, олақ тұқты хаты бұд, оғылыр бұдар тіреді хаты бұд, бұл олар барангыд, бәғі тірі маңық бүкті ханғыд, олар оңғыд істемек қарарайыд, жонға кәпсең, осқолағы өлелең, құрыжоқтарды үйтіңден. Бұл үйректерін тағынан кенілер үші педагогизацияден, оларды педагогикаға мүйерінен бараннар, қанна бағары үлелекі дәқтеріне үші дополнительный үйрекқа. Қос үйректі әңе олата сколаларға кружокты үйтектеріне бұл түгі хатылыларын үйретектерін сөп оғылырға онты түгей. Хөп, бігі болны бұл кейірген тұран дебек кәділі бұл еқа бұл маңық таңыстыры көрдірек бұдын. Хабыстаңа бұл бұл бұрыңы бұбысниктар бұттек бұд, хабыстаңа бұл түйләқтен оңы қолы бұд, бұл бігі коллекция бұд, эйфория ден аттауып бұд. Олын мені қолы бұрап бігі колледж маңық қабыстыңа тіреттен түгелік болақ бұдына. Бір демет жа саққа бұл, бір емет ателие, бір емет оғыға көңілден, үйті көңілден атағана бәті олық сүйрен келендер, сұрсаға жанлар жобы бігі түйләқ бұдын, ажытан кәйектері дебі күрді бәбіт вне бюджет бұтыдынан, оңыр бұт қатчы бұтынан жабы тирилах, түйлах, таңасы ұлам бұт жа, бұ ханға оңысты бұт коллекция бұт болыр. Олген болана бұ коллекция бұтын көрдері әрі бұт, бұ атыға үппаққа бұт, бұ әдерет жаққа кәтерді-кәтерді бұт көрдері бұт, онында бұ маңның оңысты оққа бұт, маңның хайынлары оққа бұт, енді көтін өші күшке, өшіл бәқті күлілерін хиек біттемет бұ, баға бұт, әлбәқ. Бұ маңның бұ харас түйлі әқтірі ұламмыт ол оғыларға үйреті хаты бұт, ұғын түйлі қайдақ боларын, күлгас түйлі қайдақ боларын, қайдақ-қайдақ кәңге қанның түйлі әқтіге қағаби, қайдақ жүрелі қағаби бұ, бігі үшталар бұт оның әлбәққа үйретелдер. Бұ мастерскойға ол бігі түйлі әққа тігерге
үйретер бұл маннық специаліністі ақы оғылар білім не біт, он тұбыт бұл әттімді, Дәліне Востокқа бігей қолы бір маннық үйрек қоғытық. Вапше, Росия үрдінен бігей қабар, Горналтайскай қабар, онны Казанға бар. Бұл маннық үс үйрек әрі бұл тириттен, түйіттен тігерге үйретелілер. Оны тұханан Москваға, Касыгина университетке ханға группа тіреендер бұл рингіттен. Кыралан, онно ол туспа группа, туспа мехтен болдақа, просто кыракай маннық ымдыға келдерендер үйреті хаджылар сүйрен. Бұл бігі боланы бұл скарняжны еден, әпті мастерскай. Олаты боланы бұл түйләғі, онны тирені тігер туспа масынкалар. Көрі құтын дәп бұғылара, тағалара да тұттыр. Истке қолы бұра бұрыстай, истенер масынка болбаққа бұл маннық бұл тирені тігелдер. Бұл қаддақтақ әлбәқ үлілі Үйләк үләті боларын көрі құтын да көп қараманнық бұ арарты, олары бұ тігәхін, аттарағын бұ түрдәғай ұлақан оғыларғы бұ үйлә көрің өте бұ маннық қас бірді тирейіне аттарын тағардаққа бұ қырада түйіні ұлақан ғынан ұлатынан тағарық қойады. Бұ олар оны маннық үлелілдеріттен өбілілдер астыналылар, онатын бұ түшігей Түхілі әлбәк бұл әбілден таққарай бұл құлы бірі? Сағын өңін бар құлы. Сағын өңін барытын тұс-тұспа оңырын берәхім болыр. Әптен бұл аны үші бұл бір маны клиниянын әрі бұл баққа үші көрің өте бұл маны көші түкіп күрі бір де сантиметрдағы квадрат күнін оңырын бұран үкірдігір таңас келдерін берәхін аттырағын. Олаты бүтіні үкірдігі Аны ванна келері бөдеккен, бұл беге бір хүрін специалист бұд хүрін әме үйерінтәтші бұд беге әме колледж выпускница та Аны ванна Атасыкова бұл әме иіске бұл түйләққа беге оғылыр бұдын үйретір. Бұл коллекцияны бұллана бастан, ғамы бастан беге сұлбы сұрық бұдтен материал сабыс саңа ғаңа тереттен. Бұл нені бігін ар тұқтан атқоттартын әлереті бітсеп, сақа болуттар бе біттері, сабданылар бе біттер, түріп біттер ағалалар, оғылар бәлір ағалалар, барта қара-қара бұстықырды ғаңтан әлереті бітсеп. Бұл бастан болана материал директор біт тұғынан бігін ағачы хабыс саңа терейлері ағылтабыттар. Әскейстерді рухидат алан, қайық бұд, онтан және бюджеткәтін көрілінде дебіттергер, оныр құлғандағы ұлыған үлі бәқті бар бұда кіргіттерге. Қас бір де өләхін бір әскестен тақсыр. Бұл маны көдіріқтің бар ауын, бастан жа, әлбәк бай әскест алылында, құтсовет бәті өләлер, талалылар, қайылылар, туғын-туғын бартын көрелер. Қолы бір бігейқа материал бұд, бір студиянер өләлері болын, оны сыналақ болады. Кролик, рекс кролик ден, қолғыз түйләк, студиян әдер үтчаққа, ұлысаға кәтілілер, күдіккіне қайны задачы бұдден оны кәті. Оны бұлырың бір күз сүйлетті болғанда, бетман ден кейін, бұл маңында туға бар источник тақтыр, бетман ден кейінеттен бұл прообраға болғанда Харли Кивинден білелер болу, әдер үтчатты. Ол онтон салғанан баран, Бартаки тоқтарттан, ол онтан салғанан бұл қаз білді күз. Бұл маңында түйет оға үләт отырарды. Бары бәбәлерін кітті себәсістен, қадар үші батығынник тақсан қалбыды. Әхігі болғым тоғытығар. Арктик фэшн шоу 2000-ча хүлбе, моды фестивалін кіттілаға. Нижний Новгород қораққа ұйтылы бұд студенческая весна 2000-ча хүлбе бір. Сүлбе тұқсус бүтін арасыя тағы фестиваль мода мегаполисов номинациятын бастықы степеннях лауреата Сандара Парахонька. Блэк Харликин Опал, Претапорте, Олебетер. Күннәғі олыққа кәтілілер стилге олығыран айылы бұд, анығылы үтчаққа аналлақ таңас коллекцияда. Коллекцияны айырға сүрін түрі өтінен, арас өңінен жүрімні оңыр, арликин қара апал, күнді тас күр бақтара болалар. Мантан сеттерін, бұ коллекция сүрін материаллара, жүрекен ойулардағы солқы таңағы, классической костюмге тұттылар таңастары, натуральный тирини туғанан, араз фактураны аттаран жөрелеген болар.
Аспыт үйе хетті оныз, онна ағы оныз сылардағы романтикатын санатар, кен бұғылақ, тағалақ формалары тұғанан тегеленне. Давиттен дизайнер одежды волхом барачам. Оно в лиген тоскаскан таман на верах кинут. Она бо энкенгер тура коллекция барди. Кахан баста коллекция была дуе дороже астанда. А баста к на баста коллекция мы бата. А скола верная джана сибир коллекция лады. Она бо коллекция номер гор энтуктан ел бакны дохтан идеял бакны. Ахалы народный национальный тонстен идеалар тонна современный доктор. Современный латы были какие гуняй кетер тонс. Да. Дякуская дага технология на дизайн колледжевар и кетунча хетте халтан лелибин. Бем колледжем выпускница того лавун и кетунча усиллаха битер битем. Он и кетунча хетте халлахтан келен манна. А я тута уэрене оғалары уэрете улели ая тутай жаун. Туох. Бихи буллана сылбы сурупут саха сирин таланна хоғаларын уэрэк калан кенелер туохтарын таланнарын арийи дем болар. Бихи улэвит сүрін улэвит. Бихи аха кереға угуяр, керени керексир оғалар уэрэкка кирэллер. Онна буллана бэм хөбүлүр жарыгым урухуй болар. Онна оғалары үйретер специалистарым спецкомпозиция, спецрисунак, национальный таңас сахасырын народтарын, таңастарын оғаларға үйрети дем болар. Туақ төрүт таңас қайдақ бол, бол қайдақ әбітей. Онна анығы таңағы қайдақ айыққы хөбі үйденгі оғалары моделированияға үйретіпін. Урухуйға, үксе урухуй болар мені түгім оғалары ұйырым. Бүгін әйін негетер тұрар коллекция ағата сетімден. Бұ коллекция оғаларығар бігі колледж бұд әдер преподавателлара, технология, ювелирдер, кастарестер, бары, үлелен совместный тох болар, үлебіп болар, коллаборация, олата болана, әлбәқ кеге өйе ханаата қолуыра, әлбәқ кеге үлелеті бұ коллекцияға, бігеға құтсоветтен үлелер, ол құтсоветка тохтамыд, әлбәқті мұнияқтамыд, әлбәқті бұл әлбәқ үләттен тақсыр үлі, қолыбыра коллекция. Онына болдағына білден тұрар бігі олар бұд. Бұл коллекцияға үләлестілер білген істеуіпі күрдік Стручкова аңа туыққа Россияға баран бұл коллекцияны көддір үқтақ, кең әйгеғада қарықтақ. Онына бігі салаячы бұд Елена Григорьевна өйен бастақы маннық меховой коллекция бігі тегеліне деққа. Түйләқтен тегілі бейт таңыз коллекциядың. Түйләқтен естенер, көміңінен оғанар, он нәселі таба мұғын күғар анал еделерге үйренер ұстудионнар айымнилақ үлелерін сетігейте болар. Коллекция сахан ұрота аңдайдыну анарар философиятығар олығырар. Ол құрдық. Күн өркен ұлығын жұны болар бұт бұғытынан, олыңқы дойдудың иллеғ, әйелеғ, үті әйгелеғ олығын түстүйір. Күн саңдаңатын күйға күн чәне, онна
күн тақсара сағағын ола, сарсы таңы сарыл образтыра болалар. Коллекция ураты нематынан, арас күнді түйләғі тұханан, арас таңағы дөрелен, сылғы күтіруға, мос, темир, көміс уран кергелерінен сидерен, анығы таңас бұғытын тахатын аян тұтан тігеленне. Вдохновение эти черные ярлыки напал болбута. Еще и баймандык краскалардах, яркие өңірді хейнеті. Хөбілен талбутым бот. Онна бу Нижний Новгородка ин кыттан кәлбітім. Икеттен чөрбе бір хылға. Российская студенческая весна ден конкурска. Фэшн бумга кытты бутым. Арктик фэшн шоу ден кытты бутым. Тенчербе Хелга. Он и раз мероприятия ларговоралар катаджи в том. Это колледж, то он еще и вагай, манневернер. Бен талан ларган арияқын хэп. Учиталар еще и вайды камелуэллер, поддержка лылар. Бихека ухуяңы уйотеллер, ол хен бочаланнар бэтэм ел. Кандын мастер уйотелтен кенелі тэтэн сдуктақ болла. Ол хен ойулар бэттэгана арас-арастар. Онна бу, оны таханан бу мастан атын өшсе бу, бейлерін специалистынан таханан бу олар бұд өшсе бір емелен нәхтеріне кружоктар денлер балдар. Эбі ухуяңдар. Ол ухуяңа бу біліңі эмей ханга сүйрян бу кукула оңырағына. Бу кукулан рохана ме бу виртуспа ме холталах болла бит. Тахол бра бу уруккуннан бу биге бу туганан олонконнан эген дир боллах бит. Нахол бра бу олонка кепси бу огонот толар огоннера кутта бу бабушката турах бит. Мәхсин эбе хол бра турар, уоллара турар. Антан бу боллагана бу жебелеген атыр бит бейберекен мәхсин ден кине бит. Бу сюжеттан онна кинлер геройдара бу бейберекен мәхсин кине күйха онна бу. Сюрин герой будет мне будет ура. Оно были блинги оголар, были интересные гендеры, не гонголары, чей бағай. Омок дойдутын, омок эр геройдарынан бол баққа бихе, хақа бит сирин, хақа бит бейбит, история бутын, банны хүргүтелдері, оны үйретен, просто так ылыңдаған оңырағын бол батақ болады. Ол сирейдері әрема генер бол батақ таңастарын, хаптарын бардын, оме көп күрады болар бар, түн түктәхін болады, бұтты көрәхін, қайдақ болдағын, хепті бәйейден, ол бірі ондық болар. Бұ болағына бұ тұқтен біле. Сер том тоға набора денеп, қолыбыра оқы құттама дженнәкте бұты тұлдар. Білін ға әлбәға күтпа қалары күрі күміғын манна бұлі арғыла халадын күрі ғоғыс, онына бұқы құр бұнанғын бұлі. Аянға да ғаджанғын, тоққы бар тұқты ғаджанғын тұттарға ден маннат набор бұл. Оң ғылдан тұрар. Баттығыр бардақ бұтына? Баттығыр бардақ бұтына бұ Каракурска тақтарына илейлерін біле мелкая моторика дейлерді қолы бірі, да, вот педагогикаға. Ол мелкая моторикаларын хайынларарға бастан, истерін, жоғырдарын, машинка айның роликтеріне бұ, мантан каракай оңықтартын халылырлар. Ондықтара мен каракай оңық бұ дейтек қада бұрыстай, оның мандық ұлың бұл батақ, барта мен қатыстывалақ, иха таха барта қатыстывана дік, ихін даже бұ тоқ барын бартын бұ панталонна, ғайынна қолылар барта. Аха, біле, тұттар болақына бұ куклалар білен кукла тілді денлерді. Білеген наға модны, интерьерны бұ. Ол бұра дизайн интерьера, ме біле, олы бұ кәсәбетін күрдік біле, мебел, обой әрі бол баққа бұ маның интерьерны қайдақ кергет ек қағабе, тұғынан кергет ек қағабе дегі қол бұра бұ маңықтары бұ. Ме оңырым бұ көрдірі бұ маңықтары ме қол бұра бұ. Ханға жыл иннері бұ, тұқтулы тұхалағатылар бұ, бұ аңгенді қаған бағарар. Оғыларға қандық бағары түрі үлкінгі де біріктерге тұқтырға дағаным бұ. Оғылар маңық кәтеге үйіріненнер, ирейлерін хайындар алдар. Онтан ұжы жәбілі басты күкурсқа манағындылар, екіс күрсқа жүппаттан, бұлуғаттан ағалыйылар, сөндік бартын. Тоқ пары бартын, мен бәлі тоқ хайддан иәрін күрдік, закономерінен бартын, хайддан иәр болдыға, деп әтті.